Aytar bîne, way. Ha, anı nat kut. Ayta ya ola bir hata haska. Ayta? Ayta ki salonu koy. Dewa ma tede. Î ma kes nêşî tede. Î ma kes. Zu di çeyşî peyser a. Hometa xo bixelesna, ez bî de mayk bixeles. Kalmê mi sirte. Tengo, nêweşîye, neq, homete ser dûr be. Bêro cemêrdî. Ma wa kalmê mi sir, horozlar amo, amo îtka, çê Şix Hesîn. Lewe de bî, tey bîyo, kerdo pîl. Çêna xo da ci. Rozê meymanê xo ame, hêgayê de xo ramito korek vîyo. Vato hes musu ci, vato mi su qorike. Ey vato hes ma rakuye qoriko. Ey teptê xo de vato pu. Yine vato ti îtka ra tu se kerd, vato mi hes kerd, înam nêkerd. Şîye ki sare Gilgir fek der o. Korek. Fek der o, ame înam kerdo, vato no kerametlî yo. Çêna xo da ci. Bîyo, çêna xo ke da ci, vato su pîyê xo ra vazî tenê hêga ma de xo rê biram. O şîya çêneke pîyê xo ra vat, pîyê xo vato gayê sima çin ê, çutir ti sima cite kenê, vato ti bide. De vato şêrê, vato berê birano, hata koyt ke sima ramito hêgayê sima. Ey cêro esto ci zor vejîyo, kalmê mi pêro gureto. Kote wisar genimê xo amo, mal gureto pira. Çêna xo şîya ci ra kerdo tever, bîya têsar şîya moa xo ra. O wasta aye vato, o çin a, do do ci. A do do ci simito, geba pene binê zonê xo de verda, arda esta amêne sitê xo, mal ki qirr bîyo, aney ca verdo remo şîyo, vato ma ney de îndî bas nêkeno. Ney vato dewe mi dest ra gureta. Şîyo tayê milet o kerd top amo ke bikiso. Amo ke bikiso, a o son de mendê, nîya kerdo, va jû rusno, vato ala su ma rê no semya ma çi vî nîya kenê. Ede lozin nîya dêzike girîna. Cinîya xo ra vato jû kundê tosik, di tanu cimek. Kerdo ci, ci rê çêsu çêsu yemegê xo vejî. Bîyo ra sodir xo ra malê xo berdo birr. Yê tepîya şî ya xo rê zî gureto. Vato, arama bike. Îk vato çi hawa uza ro? Qey vato sima ame ez na birra sima rê çi bîya? Jûya yîna ra, jûya ey ra. Zendê xo do bî kemero kerda zerrê fêt. Ama werda aynî şî. Şî nîya bî. A, uza ra ki kalm, Kures ra amo dewe, elçî rusno, ender nam, elçî rusno vato, ma rê çeranu biyaro bivirazo. Ay ney tîra moro xo çeray nêrê ci berdo uza ci rê bivirasto. Ama ey ra nika werte xo yin qirarî kewrayîn. Hem misayvîn hem kewrayîn. Şirîk yena wa. Her kes kî yeno. Milet yeno, sarê Moskuzu yenê, sarê Xarîge yenê, Qisle ra yenê, Tanodix, yanî, ma Erzingan ra yenê, Pilemurîye ra yenê. Her ca ra kî yenê. Ma îndî tolvê ma, ana hot lajik bî tewrî tolvê ma Moskuzunê, Şixmamedunê, Heydarunê îndî hen say benê. Hen benê. Aya alunê. A pî Nesir pek to cû nas ken.